alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Rohingya Best Media Group or báiyain, bekkúnor motoroftú salam. Yiántu ekkán Mondur hóbor loi házir óilum. Gonzi yián mazé leikké dé, မောင်တောခရိုင်အတွင်းမှာလည်း စစ်ဆေးရေးဂိတ်တွေမှာ ပိုက်ဆံတောင်းရလို့ဆိုပြီး ဘဏ္ဍာတွေ ချိတ်ဆွဲထားဖို့ လိုအပ်နေပြီ။ Mondur mazé bóle, ziín de asé sisi gate ókkol asé, manúic ókkol aza goré dé gate ókkol asé, gate híinor mazé de asé, fucá no tulíballa bóli aré de asé, fucá tulé dé híinore de asé, thaim goríballa bóli aré, yade fottí gate gate de asé, fucá tulé wa. E fucá tulé dé híinore thaim goríballa bóli aré, fulicoré thaim goríballa bóli aré, banner ókkol de asé, céc ói mani de ki baze baze ene signboard ókkol lagaiballa bóli aré zorurot óiye bóli hoi aré leikké dé eriya, signboard ókkol laga foribó eriya, banner ókkol laga foribó bóli hoi aré de asé, banner ókkol fucá tulíle de asé, thaim gorí faribá yián hoi aré yián mazé leikké. Yián mazé aró ki leikké bóli hoilé ekká MP ni ejan taiya, yi fumbiyo tutte, shi re, မကွေးတိုင်းအတွင်းမှာ စစ်ဆေးရေးဂိတ်တွေမှာ လုံခြုံရေးအဖွဲ့တွေက ပိုက်ဆံတောင်းရင် တိုင်ကြားနိုင်တဲ့ ဖုန်းနံပါတ်တွေကို ဘဏ္ဍာနဲ့ လိုက်လံချိတ်ဆွဲထားသလို မောင်တောခရိုင်တွေမှာလည်း စစ်ဆေးရေးဂိတ်တွေမှာလည်း လုံခြုံရေးအဖွဲ့တွေက သွားလာနေတဲ့ ပြည်သူတွေထံမှ ပိုက်ဆံတောင်းယူရင်း သက်ဆိုင်ရာအကြီးအကဲကို တိုင်ကြားနိုင်ဖို့ ဖုန်းနံပါတ်တွေနဲ့ ဘဏ္ဍာနဲ့ လိုက်လံချိတ်ဆွဲထားဖို့ လိုအပ်နေပါတယ်လို့ လူ့အခွင့်အရေးလှုပ်ရှားသူများ ပြောပါတယ်။ Zendilla Mogoi hoó de, Mogoi re de asé, héndilla banner ókkol de asé, baze baze de, zaga zaga di raikké de asé, hoó de, leikké de asé, honó uggwá fulice ar onno department eriya fucá zodi tulé bóli hoilé, ére de asé banner híinor mazé telephone number óti, full information ókkol di raké, aijja ekká mani boro ókkolore de asé, thaim goríballa bóli aré, zendilla Mogoi re mazé de asé, héndilla zaga zaga signboard ókkol di raikké, banner ókkol di raikké, héndilla Mondur mazé yó diballa bóli aré zorurot óiye bóli hoi aré de asé yián, din de asé hókkalla bóli aré abas der, hítara de asé hoó hoi gorér, yián de asé MDN Thun Thun Nai hoó de yián, Mondo Daily News ot de asé hóbor yián publish goijjé, kiyólla bóli hoilé Mondur mazé ehón fottí zaga zaga fucá ókkol tulé de asé wa, héndilla fucá no tulíballa, fucá no tulíle de asé hon haré thainza gorí faribó, héndilla telephone loi aré de, telephone number loi de haré thainza goríbo, hítara nam loi de asé, zaga zaga signboard diballa zorurot óiye bóli aré de asé, ziín hókkor lamater manúic híine de asé, DMG re de asé, giya DMG Mondo Daily News re de asé, hóbor yián zanai diriya. Tó arekkán hóbor de asé, yián óilde de asé, တစ်ဖက်နိုင်ငံ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်သို့ တရားမဝင် တင်ပို့မယ့် သစ်မှောင်ခိုစက်လှေတစ်စီး ဖမ်းဆီးရမိသည်။ တစ်ဖက်နိုင်ငံ mani Bangladesh, Bangladesh or ekkuri de asé, gas ókkol sur gorí aré loi zargói de héndilla gasor jaház ekkán de asé, selle eriya, bot ekkán dóra foijjé, aijja December 26 taríke yián de asé, MDN News ottú leikké. Tó ယနေ့ 26 ရက် 12 လ 2 နာရီအချိန်ခန့်တွင် ရခိုင်ပြည်နယ် မယူးကျွန်းအနီးမှာ တစ်ဖက်နိုင်ငံသို့ ဦးတည်ခုတ်မောင်းနေသော မသင်္ကာဖွယ်ရာ လှေတစ်စီးအား တွေ့ရှိ၍ Aijja de asé, dibággo de asé, Miyu Diya asé, Miyu Diyar hañsá hañsá gorí aré de asé, eri ere hañsar mazé, Bangladecor mazé zargói de, híkka sola zargói de, héndilla jaház ekkánore de asé, tarattú de asé, metinga laiggé, cóndo laiggé, cóndo laiggé, eri híyan mazé de asé, giyar mazé, fanir mazé gat foijjé de ítara de asé, batti re accé peya goijjé, batti deháiye, tiya garaibálla. Te batti deháiye, tiya garaibálla de asé, ítara no tiya, no tiyare de asé, ítara solaiyare zargói. Solaiyare zargói de héçe de asé, oi firittú zaiyare de asé, ítara ziín héçe fanir gat ókkol asé, ítara zaiyare de asé, dóijjo goi diriya. Bekkúne gas birali totta ókkol eriya, bekkúne de asé, 15 thang bóle, toi bade eçe likí di, likí di, aró ki likí, añárar Musolman Islam bada un, ခြောက်ဦးအား ဖမ်းဆီးရမိကြောင်း ရခိုင်ပြည်နယ်ကောင်စီက သတင်းထုတ်ပြန်လိုက်။ Musolman de asé, ja bot yián gorí aré, sózon dóra foijjé buli aré, hóbor yiánor mazé likké. Tó arekkán hóbor de asé, yián gari accident óiye de eriya, gari accident óiye de hóbor မောင်တောမြို့ ကန်ကြီးကျေးရွာအနီး ကားတစ်စီး တိမ်းမှောက်။ Gari ekkán de asé uldi giyé goi, aijja 26 tarikor din Mondu de asé Kainci Ceiwa hoóde yián honna hon fara mui yó no silóm. Kiyólla ere de asé ehón ei Nattala fara ókkol beca beci boi giyé de hísabe age edún fara no accíl. Añára accílam de thaimor mazé, ehón de asé beca beci noya noya fara ókkol uccé. Bout fara ókkol añára nam no zani, ói kiyólla buli Monduttún cúru taratari de aiccí hísabe. Tar bútore ze Monduttú bairi aiccí hísabe de asé, e Mondur fara bekkúnor nam no zani, kiyólla noya fara ókkol beci ói giyé, yián Kainci Ceiwa ni buli, Kainci Ceiwa hoóde yián hon fara añára Rohingya ókkole sinibo. Toi yián de asé gari 25 tarikor din, 25 tarikor din raitor 3 baze, raitor 3 baze óile de asé, 26 tarikot fori giyé goi, yián de 26 tarikot aiccí, Dungir Mondur Miyuni Kainci Ceiwa ni kada zitima to ke jantiya bade. Ere Mondur ere de asé Kainci fara hoóde yián mazé gari ekkán naddi giyé buli ere hóbor fai giyé, mari minni yián gar kar si diri, ami anu fi moni ya diri. Mondu ar ka ci thina ye ke dibe gari de solaiye híte de asé beci fus liyare solaiye, te fus ore de asé híte rakí no fare. Beci gori solaiye diriya, zere 100 sola fore ere 150 diyare solaiye diriya, beci high speed liyare de solaiye, te gari naddi giyé goi. Lami gane thimmo jibe. Rastattu de asé, ore de asé, zere ker ókkol asé, miyakki mani keror zaga asé. Héçe giyé goi, héçe de, héçe giyé de, gari ere mojje buli ere hono ne like, gari de asé bekkún báñgi giyé. To gari ziyán lombor asé, ei lombor de asé, ze de asé, imo, ze de asé, driver asé, driver de asé, kúli ere loi giyé buli likké ar de asé, yián garir mazé de keyé de hozon asé, híin hattía hoi no fare, hozon de asé, passenger asé, yián de asé, hattía hoi no fare buli ere hóbor yián likké, yián de asé, Mondu Daily News ottu buli ere likké buli ere endilla gori hóbor hoiyé. Toi hóbor óilde yián eddur. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.